السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد في قناتكم قناة لابورس ماروكان. بداية نتمنى إن شاء الله نقدم لكم التهاني إن شاء الله بحلول هاد السنة الميلادية الجديدة إن شاء الله. نتمنى تكونوا بخير على خير، تكونوا قضيتوا رأس سنة مزيان إن شاء الله مع العائلة ديالكم، وإن شاء الله السنة الجديدة إن شاء الله تدخل عليكم بالصحة والعافية ان شاء الله، بالخير الكبير وبالتمنيات كلهم ان شاء الله ديالكم يتحققوا، سواء في الاستثمارات ديالكم، سواء في البروجي ديالكم، المشاريع الشخصية ديالكم ومع العائلات ديالكم ان شاء الله. نتمنى لكم ان شاء الله السعادة، نتمنى ان شاء الله نخرجوا من هاد الجائحة هذه ديال الكوفيد ان شاء الله، وهاد الغمة هذه اللي طايحة على صدور المغاربة و إسوة بالناس اللي كاينين إن شاء الله يعني في الخارج وسي. دونك إن شاء الله نتمنوا هاد السنة ديال 2022 تكون سنة ديال اللي غادي يعني نتفكوا منها من هاد الكوفيد، سنة إن شاء الله ديال رياليزاسيون لي بوزيتيف إن شاء الله، لي بروجي بوزيتيف للمغرب وللمغاربة أجمعين إن شاء الله. اليوم الإخوان غادي نديرو نزولا عند رغبة العديد من المتتبعين ديال هاد القناة هادي. سنقول أول مرة إن شاء الله بواحد التحليل اللي غادي نقول هاد المرة يكون تحليل كامل وشامل ديال النقد والأكسيون ديال سوناسيد، غادي نديرو عليها تحليل كامل تقني وأساسي. هادي أول مرة غادي نخدمو هاد الطريقة هادي، وهاد الطريقة هادي كنتبعها أنا شخصيا في لا جيسيون ديال هادوك يعني الاختيارات ديالي، الفرص اللي كنقلب عليها في البورصة الأمريكية ولا البورصة الكندية. فهاد الطريقة هادي من الطرق اللي كنستعمل دائما أنني كندير لاناليز فوندامونتال تري يعني مفصلة بزاف، ومن بعد كندير لاناليز تكنيك باش نلقى لي بوين دونطري اللي هما تري انتيريسون بازي على داك لي زوبجيكتيف ديالي ديال لاناليز اللي درت في الاول، لاناليز فوندامونتال اللي هي التحليل الاساسي. هاد الطريقه هي اوسي طريقه اللي كيستعملوا يعني حتى الناس اللي هما تيخدموا في صناديق استثماريه، فهما المحترفين، فهما تا هما تيستعملوا نفس الطريقه، يعني ما تيديروش غير لاناليز تكنيك بوحدها وما كيديروش غير لاناليز فوندامونتال بوحدها، يعني تيعملوا لي دو، تيشوفوا الاختيارات ديالهم بازي على الفوندامونتال لون تيرم موين تيرم، ومن بعد تيديروا لاناليز تكنيك باش يشوفوا واش كاينين دي بوين دونطري اللي هما انتريسون بازي على اكسكوزي موا لوبجيكتيف ديالهم. دونك اذا باذن الله ان شاء الله غادي نديرو سوناسيد، غادي نديرو كيسمو التحليل الاساسي. ما غاديش نضيعوا الوقت بزاف. الا لاحظتوا في التحاليل الاساسيه اللي كنت عملت دون لو باسي، كنت عملت دو فوا اون ديال اتصالات المغرب، والثانيه عملت الكالكول ديال الحساب ديال لا فالور انترانسيك ديال تي جي سي سي، ولا في الفيديو الثاني اللي كنت عمل. مي ما كنهضروش عليها بزاف لان لا دوموند ما كانش كثيره، مي غالب يعني درت واحد الاستفتاء في القناه، الناس اللي متبعين القناه شافوا كان واحد الاستفتاء يا بريسك واحد ان موا، وهذاك الاستفتاء من النتائج ديالو ان بزاف من المتتبعين ديال القناه كيحبوا اننا نتكلموا على التحليل الاساسي فوندامونتال، لاناليز ديال لي زاكسيون ديال لا بورس دو كازابلانكا. دونك نزولا عند هذه الرغبه هذه، فاحنا ان شاء الله اليوم غنبداو بالسوناسيد هي الاولى. سوناسيد شركه عملنا لها بليزيور فيديو يعني لاناليز يعني تقني تكنيك، مي ما هضرناش بزاف على الفوندامونتال. من الامور اللي كنت كنت قلت قبل في الاول ديال لي بروميير فيديو اللي هضرنا عليها، بان سوناسيد كانت مازال واحد ان اكسيون سبيكولاتيف، يعني ما كانش اكسيون ديال انفستيسمون ا لون تيرم. حنا غادي نشوفوا اليوم من هاد الاناليز اللي غنعملوا واش فريمون مازال هاد لا كونستاتاسيون مازال هي هذيك ولا تبدلات. اذا كيف قلت ما غاديش نضيعوا الوقت نديروا الحسابات وداكشي، فانا كنستعمل ان سيت امريكان، با امريكان جو ميكسوس، ان سيت انترناسيونال كيتسمى
سيمبلي وول ستريت. اوكي، سيمبلي وول ستريت هذا السيت كيدير لاناليز فوندامونتال بوكو بلوس فوندامونتال. انا عندي دو سيت في الحقيقه كنستعمل هذا سيمبلي وول ستريت باش ندير فيه تو سكي اناليز فوندامونتال. هذا لو سيت هذا يقدر يعطينا 150 الف اكسيون في العالم، يعني تقريبا توت لي زاكسيون اللي كاينين في لي بورس مونديال يمكن لينا نلقاو في هذا لو سيت هذا، يعني لاناليز فوندامونتال ديالهم. اوكي، توت لي زاكسيون اللي كاينين في لا بورس دو كازابلانكا نقدر لنا نديرو لهم الاناليز ديالهم في هذا لو سيت هذا. كلشي فات ديجا، دونك انا جوست لي زانتربريتي نقراو هذوك الاناليز ونحاولوا نفسروها بالطريقه ديالنا، واش بوزيتيف واش نيجاتيف، واش باش نعرفوا نختاروا ولا نديسيديو واش نانفيستيو في الشركه ولا لا. اليوم اللي كان اللي غنعملوا سوناسيد غادي نشوفوا يعني خطوه بخطوه كيفاش نستعملوا هاد الاناليز فوندامونتال قبل ما نمشيو لانفيستين بوان كوم ونديروا الاناليز تكنيك. دونك هاد لو سيت هذا سي ان سيت عنده فيرسيون غراتويت مي اوسي une version payante premium. انا عندي premium, donc c'est une version payante, c'est pas une version gratuite. ok, دونك مره يمكن مره جايه ان شاء الله نديروا ان فيديو على هذا لو سيت كيفاش نستعملوه الناس اللي هما انتريسي يخدموا هذا لو سيت هذا. ça coûte pas très cher, à peu près 10 dollars américains par mois pour avoir l'accès زعما لواحد une منجم ديال المعلومات اللي ميمكنش نلقاوه في لي سيت ماروكان، يعني سوا غراتويتمون ولا حتى الا بغينا نخلصو ما غنلقاوش هذاك الشيء، هاد لانفورماسيون هادي. دونك في هاد لو سيت هذا مشينا ديجا درت لا ريشيرش لي سوناسيد. غادي نشوفو سوناسيد هاد لو سيت اشنو تيعتمد على 5 ديال الحوايج في الاناليز فوندامونتال: لا فالور، تو سكي فالور دو لاكسيون، les dividendes, la qualité ديالهم ولا prévisibilité ديالهم، le ratio de payout. حنا غنشوفوا هادشي لي ديتاي ابري كلهم. la santé financière ديال هاد الشركه، la croissance future، واش كاين un potentiel de croissance future، et aussi يعني les résultats passés ديال هاد الشركه في الماضي، واش كانوا عندهم يعني كيفاش كانوا، واش كانوا بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك هاد الدياغرام هذا اللي تيخدموا هنا كيسميوه هما سنوفليك اناليسيس. يعني هاد سنوفليك اناليسيس شي 5 ديال لي زاناليز كيجمعوهم في جرافيك واحد باش نشوفوهم كاملين. Je vais essayer de voir si j'arrive à changer la langue. Profile. Je pense pas qu'il y ait français, mais je vais essayer après voir, vérifier si on a le site en français. Mais pour le moment on نستعملو بالانجليزيه. دونك هاد الجرافيك هادي كتعطينا ان ريزومي. كل ما كانت هاد الخبيزه هادي اللي الوسط عريضه اي لا كولور ديالها الطون فيغ الخضر فهي تري بوزيتيف. كي حنا نشوفو دابا في سوناسيد عندنا هاد الخبيزه هادي سموها خبيزه، ف يعني تري بوزيتيف كوتي فينانسيير، solidité financière، dividende très très faible, la valeur aussi, donc on n'est pas la valeur, surtout la valeur intrinsèque de l'action, on est un peu surévalué le prix de la. On va voir après les détails, Inch'Allah, tout ce qui est croissance future, on est moyen, le moyen, 50%. Et le résultat passé, à peu près aussi, on est moyen 50%. Donc, le diagramme هذا juste visuellement تعطينا فكرة la couleur et la forme ديالو، تعطينا فكرة واش l'action sonacide c'est une action qui performe très bien ou là une action très moyenne. Donc ici on voit sur هذا il y a certains aspects de l'action qui l'action il est faible, d'autres aspects qui sont moyens. ou seulement l'état financier ديال الشركة، يعني les dettes وهذاك الشيء، ولا نشوفوا من بعد اشنا هما لي كالكول اللي تيجيو هنايا، فهما اللي هما اكسلونت. اوكي 6 على 6. دونك كاينين 6 ديال لي كريتير، وهذوك لي كريتير كلهم سوناسيد كوتي سوليديتي فينانسيير فهي الي بون اكسلونت. اوكي دونك on va aller voir هاد لي ديتاي ان بار. دونك حنا شفنا لا كومباني
excusez-moi. Donc, première chose notable ici, هنا باينة بزاف هو أنه يعني les revenus ديال les prévisions ديال les revenus في الفيتور إن شاء الله c'est prévu بأنهم يكونوا une augmentation ديال 22,45%. 22,45%. 22,45%. Donc ça c'est un point très très positif. هذا العام هذا أول depuis quelques années أول مرة سوناسيد كتولي شركة مربحة كتربح الفلوس ما كتخسرش الفلوس. اوكي دونك سا سي امبورطون. هنايا غادي نشوفوا تو سكي فالياسيون. شنو نشوفوا لا فالياسيون شفنا في الاوفر فيو ايسي لا كوتي فالور فلا فالور قلنا عندنا 1 sur 6 qui est positif donc c'est في les critères le 6 donc la valeur on pense يعني هذا لو كالكول تhéorique ديال le site حتى personnellement ملي درت بالفورمول ديالي j'arrive à peu près la même chose. ف l'évaluation on est proche très très proche الفير فاليو ديال 602.46 درهم. اخر ثمن اللي كنا تريدينا فيه هو 615 اخر جلسه ديال اللي كانت. اوكي دونك لو سيت كيعتبرها نيجاتيف باسكو كنا كوم كنتريديو ان بتي بو بلوس كو لا فالور ديال انترانسيك يعني لا فالور انترانسيك غنسميوها هي يعني الثمن المناسب الثمن الحقيقي هو الفير فاليو الثمن اللي هو كيمثل لا فالور ديال الشركه ريالمون. اوكي ماشي الثمن اللي السوق كيبيع فيه. فهنا كنشوفوا بان الثمن ديال السهم بينو وبينو 13 درهم ابري ولا 12 درهم ونص. 12 درهم ونص كدير ابري واحد 2.1%. اوكي دونك لو سيت كيقول بان الي بلو غراند سي سور 2 درهم 13 درهم ولا 14 درهم 2% c'est pas majeur pour moi. Donc je peux la considérer personnellement qu'elle est dans la même range. Donc la fair value il est correct, le prix actuel il est exactement fair value, donc c'est bon. Par contre il y a une chose importante que j'ai parlé الاخوان اللي شافوا الفيديو ديال TGCC بانه ما تنشتروش une action il a كانت في الفير فاليو خصنا نشتروها avec ce qu'on appelle un safety margin. C'est la marge de sécurité. Donc, on va acheter soit 20 ou la 30 ou la 50% plus bas que 602. Donc, le prix اللي باغي نشرو به اللي غادي نتسناو نشرو به الكالكول اللي عمل c'est un prix entre 420 et 430 dirhams. Donc, pour nous, la valeur elle est bien évaluée par le marché. مي يا بوتونسيال انها تهود واحد شويه دونك نقدروا نشريوها نتسناو الصيد ديالنا حتى يكون واجد وندخلوا لو بون بوين انه تكون مهوده واحد انكور واحد 30% يعني توصل لك 420 430 درهم. هذاك هو الثمن المناسب للانسان اللي بغى يدخل دابا افيك واحد يعني سكي تسمى ان مارج دو سيكوريتي انه واخا الفالور تهود فهو غيكون profitable à long terme, très très long terme. C'est comme ça les grands investisseurs اللي معروفين Warren Buffett les autres là qui font c'est la même chose. Les fonds en mode d'investissement les grands fonds d'investissement ملي تيديروا الاناليز ديالهم ما تيشروش اكسيون في الفير فاليو ديالها تيشروها ملي تتكون كومون دي همزه يعني تتكون bargain en anglais a bargain فاليو ماشي الريل فاليو ديالها يعني ما تكون شي همزه تكون شي ديسكاونت تكون شي دونك حنا داك الديسكاونت درنا 30%. دونك côté évaluation pour nous la valeur est bien évaluée. La seule chose on va attendre qu'il y a واحد le discount ديال 30% pour acheter. donc هذا في price to earnings ratio ديالها il accompagne quand même 38%, l'industrie à 7%. donc ça c'est un point négatif. donc on s'attend à ce que le réel actuel, mais on veut voir le futur. Ok, le futur, il y a quand même
See this poor value based on its price earning ratio 38.7 compared to the African metals and mining industry average. 7.1, 7.4 on compare à des compagnies africaines. Je ne vais pas être méchant, mais je ne veux pas comparer avec les compagnies africaines, je veux comparer avec des compagnies soit tunisiennes, soit égyptiennes, soit turques. Okay? Ça, c'est des pays qui ont la structure économique d'eux, un petit peu comparable au Maroc, surtout l'Égypte ou au Tunis. Okay? Mais le marché marocain, il y a 26 fois. Okay? Et ce trade maintenant, le Mazi, شركات كلهم la moyenne ديالهم on est à 26.4 26 في مرة. Son acide il est encore plus cher un petit peu, donc c'est pour ça que j'ai dit il a هودنا 38.7% وحيدنا منها واحد 30%. On fait un petit calcul en parallèle et voir si je vais trouver quelque chose proche d'elle. 38.7 fois 0,7, ça nous donne 38.7 fois 0,7, ça nous donne 27. Ça nous amène au marché. Donc, il achète au marché à peu près 27. Donc, on est correct, on achète selon l'évaluation du marché. Mais pour le moment, il est un peu surévalué. OK? Donc, on va prendre ça aussi comme un point négatif. Mais comme je dis, là, si on prend le safety margin, ça nous protège un petit peu sur cette évaluation-là ici. Price to earning growth ratio. Okay? Là, c'est la croissance price to earnings. Le taux de croissance annuel de ratio. Ça, c'est très important. Voir où est-ce qu'il y a une croissance pour le futur. Oh là là. Donc, la compagnie, il est maintenant à 1.7. Ce qui fait qu'il c'est un peu élevé, donc il faut se poser être en bas de 1. Ici, quand je fous 1, on est vert. Plus que 1, on commence à changer de couleur. Ok? C'est pour ça que j'ai dit, on revient toujours à safety margin. Avec un safety margin de 30%, on serait très bien ici, fait avec la marge verte. Price to book ratio, on est presque la compagnie moins que la moyenne du marché. Donc, on est très positif. Et aussi comparé à l'industrie qui est 2 fois, nous, on est 1.3. Donc, la valeur, il est un peu, qui m'a évalué. قل من les books ديالها قل من la valeur ديالها في les états financiers ديالها. Donc دابا شفنا l'évaluation نبغيو نشوفوا هذاك le point الثاني اللي قلنا ديال le futur. OK, ici هو le futur ici, ça nous donne future growth 22.5%, ça c'est pour le futur. Et ça c'est quand même très positif, c'est moyen. OK. Le problème, c'est que في المغرب, il n'y a pas beaucoup d'analystes. شركة متبوعة ثلاثة ديال les analystes. Ici, هاد la chiffre هذا que le site il utilise, ça vient de 3 analystes. Donc, c'est pas beaucoup d'analystes. Donc, on peut pas. ما عندناش بزاف l'information باش يعني يكون عندنا واحد لا مويان مزيانة. يعني 3 ماشي بزاف. Donc, on voit ici بالدرهم المغربي. أنا درت الدرهم المغربي باش نشوف ديسمبر 30 le 23 هنا نشوفوا شنو هما لي بريفيزيون بازي على هاد la moyenne ديال 22.5% par année. OK, ça c'est les revenus. OK, ici تنشوفوا بأنه pour les 5 dernières années pour les son acide. Ici, c'est pour l'industrie des métals, l'année courante. Et ça, c'est pour le futur. OK, donc 22.5. L'industrie métal, on voit ici, là, on va voir l'analyse Future Growth Forecast. Ça, c'est pour la moyenne qui fera l'augmentation par année. Le marché marocain, il y a une estimation d'augmentation des revenus de 10.7. OK. Ça, c'est les revenus. Je m'excuse, ce n'est pas les revenus, c'est les earnings. On va voir les earnings en français parce que je l'ai dit en anglais. Les revenus, c'est une chose.
مي الارباح ديال الشركه يعني هي on va trouver le bon mot en français, ok? Earning en French. Ça nous donne des revenus, mais c'est pas la même chose. Le revenu ici c'est هنا الارباح هنا يعني les revenus ديالهم هي المكاسب شحال ربحنا شحال دخلنا ديال الفلوس وهنا شحال ربحنا ديال الفلوس في هذيك الفئة. OK. Donc ici la compagnie في الارباح ديالها les revenus ديالها il va augmenter de 1.4 mais الارباح ديالها il y a 22.5. Ça veut dire que la compagnie va être يمكن غادي تكون gérer الامور ديالها d'une façon meilleure, plus efficace, moins de charges et tout ça, et il va augmenter l'arbah ديالها. Le marché marocain lui il est l'augmentation ديال يعني المبيعات 6.3 mais الارباح غادي تكون تكبر ب 10.7. donc la compagnie ici à part كنشوفوا بان المبيعات ديالو يعني les revenus ديالهم قل من le marché, mais ils vont être plus efficaces que c'est un signe que la compagnie va être beaucoup plus efficace sur le futur, beaucoup mieux gérée aussi. Okay? Donc c'est un point positif ça. Donc aussi, 22.5% est très beaucoup plus élevé que le saving rate qu'on appelle. C'est le revenu qu'on peut espérer d'un bon de trésor marocain, okay? Qui est 9.5% dans les calculs les كيديروا عمل هذا le site. Donc ça c'est un point positif. Ce qu'on appelle ici future return on equity, يعني le REI sur 3 ans. Donc la compagnie, elle, il va générer, supposer, prévu 6.9% un retour sur l'equity, ce qui est très bas par rapport à l'industrie qui est 24.5. الشركة donc مازال ما وصلش لهذاك المستوى, c'est un point négatif ici. Donc comme je نشوفوا la past performance, la performance passée dans le passé. Est-ce que الشركة كانت يعني احنا شفنا انها كدير 22.5% في الفيوتشر جروث, mais في الباسي كانت كدير 14.3%. donc les investisseurs, les analystes كيستيموا بان سوناسيد في المستقبل غادي تكون plus performante, il va générer plus de rentabilité. donc في الباسي كانت 14.3 et كنشوفوا هذيك 22.5, c'est sûr que نشوفوا les prochains états financiers, résultats financiers, غادي نشوفوا واش فريمون هذيك 22.5 va être concrétisé ولا لا. OK. So SID has high quality earnings. So quality earnings, ça veut dire que la compagnie il a de bons la qualité ديال les revenus ديالها ولا الارباح ديالها c'est très bon, يعني sont pas liés à des événements ou là chez حاجه, donc c'est des produits, c'est des ventes haute qualité. Growing profit margins have become pro in the past. So, dans le passé, on sait que la compagnie perd de l'argent, mais en 2021 est devenue profitable. Déjà, c'est un point positif ici. Donc, on trouve ici, pour les 5 dernières années, la compagnie, la moyenne de l'augmentation de l'arbah ديالها, les résultats nets d'IALA, 14%. L'industrie à peu près 15% et le marché était négatif, ok? Marché marocain. Pour l'année passée, vu que c'était une année, l'industrie a fait mieux de 95% et la compagnie n'avait pas d'informations, donc c'est pas calculé. Retourne en équité. La compagnie il fait 3, comme je l'ai là, 3.4, très très bas par rapport à 24.5% pour l'industrie. Retourne en assets, ça c'est les actifs de la الشركة. واش كتستعملهم مزيان ولا لا. الشركه 1.3%, donc il y a beaucoup de chemin à faire concernant la rentabilité ديال les infrastructures, les actifs ديال الشركه ما تستعملهمش بزاف, donc ما تستعملهمش efficacement, je veux dire. donc l'industrie ici à 11%, الشركه 1.3%. Ça c'est le retour capital utilisé, c'est à peu près la même chose.
Mais ما ندخلوش بزاف هذوك les détails. L'autre chose qu'on a vu ici, c'est l'état financier ديال الشركة. Financial health, okay? How is son acid financial position. Et il y a 6 critères que la société, ou la sharika, est très positif. Ok? Donc, on voit que les short-term liabilities, toutes les dettes ou les passifs à court terme, les actifs à court terme des sharika, ils dépassent largement ces obligations à court terme. Ok? Quand je fais 2,8, 1,9 milliards de dirhams. Long terme aussi la même chose. Ok, long terme, il est beaucoup moins endetté. Sharika, il est beaucoup endetté au côté court terme, mais pas long terme. Long terme, عندهاش بزاف les dettes. Ce qui donne une bonne situation financière pour Sharika. Donc, côté évaluation, côté financière, health, c'est ça. Donc, حنا غادي نشوفوا la prochaine chose هي الديفيدند. كيفاش الشركة ما كانش كتربح الفلوس، ما يمكنش ليها تعطي ما كانش كتربح فلوس، ما كانش يمكن لها تعطي دي ديفيدوند. فلا دابا لا ديرنيير ديفيدوند للشركه اللي عطات يعني لو روندمون ديالها 1.14%، سكي ترو با. دونك 1.14، لي 25% ديرني ديال المارشي عطاو 2.1، لي 25% دو توب ديال المارشي عطاو 4.2. حنا كنا او موان الا كانت اون سوسيتي تكون سوا دون لي 25%، سي اون سوسيتي دو كاليتي، يعني الكاليتي ديال الشركه، يعني الشركه كتدير بزاف الارباح وكتفرق بزاف لي ديفيدوند، فهي تكون مع هادو. لا موين ديال لاندستري 9.3 et la moyenne اللي هي prévue pour les prochaines années 2.2. Donc on parle 1.1, on va doubler la dividende, mais ça ne veut pas dire que c'est beaucoup là. 2.2, c'est pas énorme, c'est parmi presque la même chose que les 25 derniers sur la liste les qui sont sur le marché. Ok? So, il est plus bas que même de la 25. هادشي اللي تنشوفو مكتوب هنايا. دونك هادشي اللي قلنا قبيله. اوكي. Donc حنا il n'y a pas de payout parce que la compagnie ne faisait pas d'argent, donc le pourcentage est moins 97%. Ça veut dire que paying a dividend while loss making. Okay? So, ça veut dire que Sharika, le dernier dividende qu'il a payé, c'était un dividende malgré qu'il a fait des pertes. C'est pour ça qu'on est négatif. Ça, c'est un point négatif. Ne devrait normalement pas faire. Aucune société ne devrait payer une dividende. Les actionnaires d'ILA, ils aiment quand je dis le flou. Ça, c'est pas bon. Donc, et voici juste taper un petit peu dans les dettes. C'est comme payer les actionnaires avec des dettes pour les garder qui mettent heureux. Mais ok? Ça, c'est pas bon. Ça, c'est pas un bon indicateur. Mais Sharika, il prévoit d'ici 2025 32% de payout. Ce qui pour moi trop bas par rapport. Moi j'aimerais avoir excuse-moi aux alentours de 50%. Ça c'est bon. لأن quand même ماشي في un domaine de technologique où محتاجة beaucoup d'investissement. Oui, c'est sûr le métallurgie ou la il y a beaucoup d'investissement, mais quand même d'ici 2025, d'ici 4 ans, il y a là 32%, c'est pas assez. Donc ça c'est côté dividende. غنرجعوا لهاد الخبزه ديالنا هادي comme ça. كيف قلت قبيله هاد الخبزه هادي نشوفوها في company overview ici. هاد الخبزه هادي سي تري امبورطون. دونك شي اللي قلنا كلش كنشوفوه في صوره وحده هنايا، مجموع ان ريزومي ديال هادشي كامل. هاد الفلوكون دو نيج ولا سنو فليك اناليسيس هو هذا. يعني كون كانت الشركه ما حد كتكون عندها لي زانديكاتور مزيانين، وهاد الخبيزه هادي كتكبر بزاف فيغ ليكستريميتي ولا كولور ديالها تتبدل كتولي فيرت. اوكي، ما حدا كتصغار وداكشي غادي تترجع لورانج من بعد لو روج. اوكي دونك ايسي هنايا حنا اوني او جون سي سا او جون صفر. دونك صفر ما وصلناش الفير يعني مويان.
Donc ça c'est important voir. D'abord, il a donné un résumé général ديال le marché. Sur un an, enfin, l'action, il a déjà fait 105%. Ok, donc, sur le secteur lui-même, il a fait 27,8%. Et le marché marocain a fait 17,2%. Donc ça, c'est important de voir que Sharika, il a fait énormément comparé au marché. Est-ce que l'année prochaine va être la même chose? On ne sait pas. Mais je doute que l'année prochaine va être la même chose, par exemple. C'est sûr, avec le premier déconfinement, كان y a beaucoup d'espoir بأن الشركات في المغرب يعني الاقتصاد غادي يتخدم مزيان والشركات بحال هذه سوناسيد غادي تستافد من لا غولونس ايكونوميك وهذاك الشيء سي بور سا كانت عندنا هذيك 105% هنايا اللي طلعنا بها مي لا احنا دابا اون اتون ديسوندر واحد 30% باش نمشيو نشريو لاكسيون اوكي دونك سي اون نديرو ان ريزومي la société comme ça, les indicateurs d'IALA, c'est un achat en attente. Ce n'est pas un achat immédiat. Il y a plusieurs indicateurs qui sont moyens, comme j'ai dit ici, le passé, le futur, la dividende qui est trop basse, la valeur aussi. Donc, à part la santé financière qui est excellente, le reste, tout est moyen. Donc, pour moi, c'est un verdict moyen. Donc, c'est en attente. Si surtout, si j'ai une safety margin de 30%, je descends à 420. Mais à 420, certainement, mes critères, mes ratios vont changer un petit peu. Ce que j'aimerais, c'est que la société au futur, prend plus soin de ses actionnaires, comme on dit. Puis aussi s'assurer que là on voit que le 25%, là, le 22,5% le growth, la croissance future, mais ça faut ça soit concrétisé, 22,45%, ça soit concrétisé, bah, j'ai le ratio aussi futur, là ici, ok? Donc son acide pour moi c'était un wait and see. Ok, c'est pas un investissement immédiat, fondamentalement parlant. Parlons maintenant, on va aller voir tout ce qui est techniquement. Okay. Donc là, on voit que après هاد l'euphorie اللي كانت عندنا من شهر 10 2020 حتى شهر 6 الصيف ديال 2021 من بعد احنا لقينا واحد الرانج. Ça c'est une correction de temps qu'on appelle, c'est pas une correction de prix, c'est une correction de temps. Ça veut dire que on est monté très très vite ici, mais là ici, on attend un petit peu. كنا نقدروا نطلعوا comme ça ونوصلوا لهذا البري مي حنا طلعنا رابيدمون ici ومن بعد بقينا تنتسناو. OK, donc ici on est fait le même prix le 31/12, on est le même prix اللي كنا وصلنا ليه il y a 6 mois. Donc ça c'est une correction de temps, c'est un temps d'attente, une pause. Les investisseurs ou les spéculateurs ou les traders كيتسناو كيشوفوا تيتسناو تيحلوا تيتسناو تيشوفوا واش كاين شي كاتاليزور شي حاجه اخرى اللي غتقول لهم بان سوناسيد غادي يطلع او لا. دونك اشنو كاين هنايا؟ كاينين دو شو تكنيكمون غاديش نهضروا على لي زانديكاتور هادشي ما نهضروش عليهم، غادي نديرو جيست اون بتيت اناليز كو جافي فيت. اوكي اول حاجه هنا دوبي 6 موا حنا دابا في واحد ان تريونغل سيميتريك. Un triangle symétrique qui est généralement comme ça. Après une longue montée rapide comme ça, souvent c'est une temporisation. Les investisseurs يبداو يتسناو يشوفوا واش غيطلعوا الفوق ولا غيهودوا لتحت. Personnellement, je cite ici l'affaire ديال 420 حتى 430 هي هاد لا بوند هادي فيرت هادي اللي كاينه هنايا وشديتها او ميم طون درت وتراسمون فيبوناشي ديال من 10/10/2020 حتى شهر 8 2021 بريسك 10 شهور ابري درنا لي روتراسمون عندنا
le 50% ديال هاد الشي كامل il est 425. يعني c'est pas techniquement c'est pas زعما impossible بان l'action انه نخرجوا من هاد التريونغل هذا واننا نهودو هنا. Donc هاد التريونغل هذا c'est indécision. Ça se peut qu'il sorte d'ici d'en haut, ça se peut qu'il sorte d'en bas. Généralement, dans une tendance comme ça, c'est une suite de tendances, mais aussi ça se peut qu'il soit aussi une pause pour faire une correction. Donc, إلا درنا une correction خرجنا من هاد التريونغل هذا، إلا خدينا لا باز ديالو اللي كاينه هنايا من لو بروميي بوين دو كونتاكت ici، لو بروميي بوين دو كونتاكت ici، ودرنا بيناتهم لا ديستونس هي هادي اللي خديناها هنايا، اوكي، وخرجنا اكزامبل خرجنا من هنا من quelque part ici vers la fin là، ok، parce que ici on voit pas بانه غادي نهودو دابا immédiat، فحنا غيجيب لنا لو بري exactement 418 419 qui correspond لهذاك le prix quand on veut chercher nous le safety margin et le 425 اللي هو 50% retracement Fibonacci ici ديال هاد la période هادي ديال l'augmentation اللي كانت عندنا هنا. Donc ça c'est le scénario où ça on passe par en bas et ça nous donne l'opportunité d'aller chercher le prix هذا. OK. Déjà ici حنا تنتريديو à peu près le même niveau que la fair value, la valeur intrinsèque de l'action. Ok, donc les investisseurs ok دورو رجعوا طلعوا هود وبقينا حدا la valeur intrinsèque. Excusez-moi, une gorgée d'eau. ناخذوا le scénario positif. Le scénario positif اننا خرجنا من هنا، مي ما غناخذوش من هنا لان عندنا ici le haut ديال هاد correspond واحد une résistance، فعلى خرجنا غناخدو un point d'entrée après la cassure هاد le plus haut ici، ça nous amène ici ل 833 834 à peu près ici، اللي هو إلا حيدنا هاد نحيدو هادي، إلا درنا une extension Fibonacci comme ça من هاد البوان هذا le point B le point C ودرنا extension Fibonacci تيعطينا هاد، إلا خدينا هاد price range من هنا لهنا وعاود يطلعناه كوم سا، فهو غيخرجنا تقريبا ابابري هاد 832 833 اكزاكتومون لا سورتي ديال هاد تريونغل هذا. دونك هاد لا ديستونس هادي مع هاد لا ديستونس هادي، دونك الا خرجنا منها فاحنا غادي نمشيو ل 830 لا زون ديال 830 ici، اوكي، اي حنا غادي نديروها اوكي هاد 833. حنا لوبجيكتيف ديالنا انه يهود لهاد لا زون هادي، اوكي، on veut نهود la zone هادي. Si on parle maintenant tout ce qui est fondamental, si on veut faire des trades court terme, j'apprécie انه le prix يدير بحال هكا، اوكي. Si je veux faire un investissement long terme, avoir une bonne point d'entrée avec un safety margin à long terme, فهاد le prix هذا هنايا c'est l'idéal pour moi، ok. Donc on va attendre le prix هود ونعاودو نشريو pour long terme، pas pour vendre ici ولا ما نبقاش نشوفو هاديك الساعة في tout ce qui est technique، اوكي، نشوفو juste les résultats financiers les annonces financières ديال الشركة. Donc pour le moment هذا هو le verdict. Donc c'est fondamentalement c'est pas une action achetée immédiatement, c'est une action en attente à surveiller moyenne. Donc techniquement le triangle symétrique nous donne deux possibilités, soit نهودو le safety margin ديالنا ça nous donne un point d'entrée désiré espéré, soit que اننا نديرو une cassure en haut et ça nous donne un trade qui va nous amener le plus haut ici 830. En même temps هذاك 830 là ça correspond à
لي سومي اللي كانوا عندنا هنايا في هاد لا زون هادي اللي كاينه هنايا. اوكي دونك هاد لو تريونغل هذا سي اون لو كاس اون فالي اون غو هاد لا زون هادي 833 حتى ل 858. سي اون باس بلي با نمشيو لهاد لا زون ديالنا ديال السيبور اللي بغينا، ماشي السيبور مي لا زون دو سيفتي مارجين برايس. اوكي دونك نتمنى ان شاء الله هاد الاناليز تكون عطاتكم فكره ان بتي بو على ليتيليزاسيون ديال لاناليز فوندامونتال مع لاناليز تكنيك انصومبل باش ناناليزو لاكسيون اون اكسيون ديال لا بورس ونحاولوا نشوفوا واش عندنا ان بوتونسييل داشا دونطري ولا لا. دونك نتمنى انه تكونوا عندكم يعني دي كومونتير، كتبوا لي في لي ميساج وان شاء الله سا مو فري بليزير انني نجاوبكم مالغي هادشي ديال الوقت ديال العطله ديال راس العام وداكشي ما كاينش الوقت بزاف. on passe du temps en famille avec les enfants ou داكشي ف c'est difficile de trouver le temps pour aussi s'occuper de la bourse aussi. دونك نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، ان هاد الاناليز تكون فادتكم. بون تريد ان شاء الله، بون اني encore et à la prochaine vidéo ان شاء الله. السلام عليكم.